Pronto, pronto. Creo que va a empezar a disputar el partido. A la parte derecha, cuidado, Marian, ahí va la Boni. Vamos, Laura, esta es Toni. Por arriba, cuidado, Toni. Esperando el rechace, Miri. Allá va Ángela Gorri, la pega Ángela Gorri. Laura. Para Noé. Falconi. La pelota para Falconi. Hace que l'Atlético Rei Pacheco se vayan con 21 puntos en la clasificación, sigue colú'l Leganés. Recuerden, la semana que viene también aquí.